Tēnā tātou kua huihui mai anō ki raro i te tuanui o tō tātou whare, ā, me te mihi ki a koutou kua haramai i runga i te karanga o te reo o te pā harakeke. Ko te reo o te pā harakeke he kaupapa rangahau i puta i a mātou o Te Ipukarea. 3 tau te roa o tēnei kaupapa, ka mutu he whakatū kia rima ngā wānanga, he wānanga ia oro marama, ana i tīmata i te tau 2017. Ko te tino pātai o tēnei rangahau, he kite, he titiro, he aha ngā āhuatanga e whāngai tika i te reo Māori ki roto i ngā whānau whakatupu i ngā tamariki kōrero Māori. E toru pea ngā, ngā wāhanga matua o te kaupapa nei. Te tuatahi, he, he titiro ki ngā, ngā mātātaki me ngā tauārai o te kaupapa. Arā, ērā mea, ngā mea toimaha, ngā mea uaua i roto i ngā whānau. Te tuarua, he titiro ki ngā rautaki me ngā huarahi whakaheke whāngai i te reo ki ngā tamariki. Ko te tuatoru, he titiro, he kōrero, he wānanga mō ngā momo rauemi hei āwhina i ngā whānau. I toko ake te hiahia mō tēnei momo kaupapa te, te āwhina kia, kia ora te, te reo i roto i ngā whānau. I puta i tētehi kōrero ā, i waenga i a mātou ā, me ā, ā, Te Wharehuia, te pāpā, Te Wharehuia ā, Milroy, ā, tā Tīmoti Kāretu, tae atu anō hoki ki te pāpā Te Murumāra. Ko tēnei kaupapa i toko ake i tētehi kōrero i waenga i te tokotoru nei, ā, rātou hoki ko Tīmoti, ā, e tika ana kia whakanuia rātou, ana, ā, otirā, te, te whānuitanga o te whānau o Te Ipukarea. Ā, i puta te kōrero i a Te Wharehuia, ā, me mātua whakarite tētehi, ā, kaupapa, whakarite ētehi rangahau hei āwhina i ngā whānau, nā te mea, ā, ki, ki tana titiro, kāore pea e nui ngā rauemi ngā huarahi āwhina i ngā, ngā, ngā whānau ki te whakatupu i ā rātou tamariki ki roto i te reo Māori. Nō reira, i tuku tērā mānuka ki a mātou o Te Ipukarea, me pēwhea kē hoki e, e waiho kia takoto ana, engari i hikina te, te kaupapa nei. I noho tahi, i mahi tahi ki te kimi i, i, i te oranga i waenganui i a rātou, i wānanga ngā rautaki hei āwhina i a rātou anō. Te noho tahi hoki me ētehi o ngā, ngā kaiārahi i whakaritea mō te kaupapa, pēnei i a Tākuta Hana O'Regan, i a Te Manahau rāua ko Stacey Morrison, i, i a wai ake, i a wai ake i tae mai i roto i ngā tau. Ā, ehake i te mea i tū noa ēnei tāngata ki te whakaako i a rātou, engari i noho tahi ki te āta wānanga i waenga i a, i a rātou anō me ngā whānau, te kimi anō i tētehi huarahi kia hua ake ai pea tētehi huarahi whakaora i te reo i, i waenganui i a rātou anō. E, kua, kua kite au i te whanaketanga. Ka mutu ko tētahi hua nui ki a au o tā tātou noho tahi i roto i ngā tau e toru nei, ko ngā wānanga kua puta i roto i ēnei tau e toru nei, ngā wānanga i wānangahia e mātou, kua āta noho ngā whānau ki te kimi i ā rātou ake whakautu, i ō rātou ake māramatanga, i ā rātou ake whakamāoritanga i ērā wānanga, kia puta ai he, he ara hei takahi mā rātou e hāngai pū ana ki tēnā, ki tēnā, ki tēnā o rātou. Kua kite mātou i roto i ngā tau e toru nei, kua rerekē hoki te ao. Ngā momo kōrero e rere ana mō te reo, kua tīni, ngā rauemi kua puta, he tino tau ēnei tau e rima nei, me kī, mō tō tātou reo Māori. Nō reira, Koina pea tētahi āhuatanga kua whai pānga ki te kaupapa nei. He, he nui aku wheako. Ā, koina hoki te, te pōhēhē o ētahi pea i te tīmataka ekari mōhio rā i ahau, ā, ehara i te mea i te haramai au hei tohuka ki roto i ēnei mahi. Ko au tonu, ko au tonu tērā, ā, te takata orite ki kā tauira nei. Arā, Kai te kimi huarahi tonu au ki te whakaū i te reo i tōku ake whānau, i tōku ake whare. Nā reira ko ka wheako he wero nui ki a au. Nā, nā rātou tonu ka kaupapa i homai. Ia wānaka i homai tētahi kaupapa. Anei, hana, anei te kaupapa ka korohia e koe i tēnei o ka wānaka. Nā, i, nā tērā, i āta noho au ki te whiriwhiri i taku kaupapa, ki te whakawhakaaro nei, i au anō nei, i au anō, ā, he aha ōku, he aha ōku pāka, ā, ki tēnei o ka kaupapa? He aha aku tino whakatau, aku tino haepapa i, i tēnei kaupapa? Nā reira au i, Nā reira i whakatakata whenua te whakaaro i au. Nā, ka haramai ki te hui, ka wānaka ki te taha o ka akoka, an, ka puta mai te māramataka ki au he aha au i, i, i pērā ai, he aha au i pēnei ai. Ā, kātahi te wheako pai ko tēnā, te ako i a koe e whakahaere ana i tētahi kaupapa ako. Ko tētehi atu āhuatanga o te reo o te pā harakeke. Katoa ngā whānau i kuhu mai ki tēnei kaupapa, ā, kua eke ki tētehi taumata āhua matatau ki te reo. Nō reira, mōhio rātou ki te reo. Ā, ko ētehi o ngā, ngā mātua nei, ā, kua tae ki te panekiretanga, ko ētehi he, he kaiwhakaako i te reo, ā, ko ētehi i tupu ake i tētehi ao Māori, nō reira kua mau tonu tētehi tūāpapa matatau ki te reo. Ā, nō reira, ko te kawenga o ēnei wānanga, kei roto tonu i te reo. Ā, i pērā nā te mea, Ā, mehemea ka kitea he, he, he toimahatanga, he uauatanga i roto i ēnei mahi mō te hunga e matatau ana ki te reo, kāore e kore, ā, ā, he uaua ake ngā, Ngā mahi i mua i te aroaro o te hunga e ako tonu ana i te reo. I pīrangi ahau kia mōhio taku tamaiti ki a ia anō. Kāre i pērā taku tipuranga, nā reira kei, kei pakeke mai ia, ka rongo ia i tērā mokemoke, ka mate ki te hoki, ki te ako i tōna reo, ki te kimi he aha te whakaaro Māori, Ki te kimi i ērā whakautu, you know, e riro ana i a ia tētahi tamarikitanga kāore pea i a au. I reira te whakaaro. He kimi hoa kōrero whakamātau whakaaro te aronga nui ki au. I au ētahi whakaaro, engari kāore he hunga hei whakamātau, nō reira, i pēnei au, me, me kimi i te hunga kua roa, kua tima, kua timata kē rānei ki te mahi i ēnei mahi, me te pātai atu mēnā i whai hua rānei ēnei rautaki kei te noho ki ōku whakaaro i tēnei wā, mēnā kāore, he aha i kore ai, me pare ki rāhaki, me aha rānei, Ka taea rānei au tērā rautaki te paku panoni kia whai hua ai i roto i a mātou? Engari koirā pea te aronga nui ki au, he, he kimi i te hunga hei whakamātau i ōku whakaaro mō ngā rautaki whakapakeke tamariki ki te reo. I tūpono atu māua ki tērā wheako, ka pakeke ana, ka kite kua āhua pōhara te pakeketanga mai i te korenga o ō māua mātua i whāngai mai i te reo ki a māua, engari ehara i te mea i mahia tērā i runga i te uh, ngākau kawa ki ā rātou mahi, ko, ko te ao i noho ai rātou he rerekē i tō tāua, nō reira, i, i pērā noa iho te whakaaro, he. kia kaua ā māua tamariki e tūpono atu ki tērā wheako i te wā o te pakeketanga, nā te mea mēnā kua 20, pēnei au kua 22, toru tau rānei e ngaro ana te reo i roto i a koe, kātahi ka tūpono ki tērā reo, kua 23 tau tērā, ā, e. E, tērā riri e tipi, e tipu ana ki roto i a koe, nō reira ka, ka kino tērā āhuatanga, ānō nei he āwhā i te roa o te wā o te tatari kia, kia tae atu ki tō reo. Kāore he mana tangata i tua atu i te mana o te tangata e mōhio ana ki a ia anō. Nō reira, e angitu ai ā māua tamariki i tēnei ao e whakapono ana me mōhio rātou ko wai rātou, nō hea rātou, nā wai rātou, nā e mōhio ai ki tērā me mōhio ki te reo. Koirā te whakapono nui. Kua tino whai hua tāku whānau ki te, mai, mai tēnei kaupapa. Um, ko tētahi o ngā mea, uh, kei te mōhio au ki ētahi um, rautaki ināianei hei, hei whāngai, hei whakakaha i te reo ki roto i taku kāinga. Um, mēnā he um, rangahau i ētahi o ngā horopaki hei um, whakamōhio atu i ētahi mea, mēnā kei te haere mātou ki te, um, ki te tātahi, ki te um, hoko kai, ki tētahi, uh, te aha, kei te mōhio au me pēhea te um, rangahau i ētahi rautaki kia mōhio au me pēhea te um, whakatika i tāku reo kia whāngai atu ki tāku pēpi. Um, tētahi atu o ngā, ngā hua, um, i taku tīmata i tēnei kaupapa, kāre taku tāne i te kōrero i te reo, ā, me taku um, whakapau kaha ana ki a ia kia, kia ako i te reo, um, me taku tino pirangi ki te kōrero i te reo ki te kāinga, aha atu i, mēnā kāre i te, i te um, matatau, i te mōhio ki taku kōrero, um, i te kōrero tonu au, engari ināianei kua uh, um, mārama ia ki aku kōrero, um, kei te whai hoki ia um, i te reo. Kei te, kua tīmata ia i ētahi karāhe ki tōna wāhi mahi. Nā reira, um, he hua anō tēnā, tino pai tēnā mō tō mātou whānau. Nā tēnei kaupapa tēnā i um, tīmata. Pīrangi au ki te ako i ngā rautaki, i ngā rautaki reo ki te whakatipu tamariki. Koira te mea nui i te tuatahi. Te tuarua, he hōtaka tamariki ki konei, nō reira te pīrangi kia whatu aku tamariki ki a rātou. Kia whai whakaaro anō, tērā tētahi mea taimaha i te wā e ako ana i te reo, kāore he wāhi mā ngā tamariki, nō reira, ka noho tata ki a au, o, ka noho au ki tō rātou taha kia kore ai au e ako i te reo. I te pirangi au, ka noho rātou kia tau ki a rātou anō. Koira te take. Ka noho Māori ngā tama ki roto, yeah. Āe, ā, i mua i tōku haerenga mai ki konei, ā, pōhēhē au me haere ōku tamariki ki te kura me te kōhanga ki te ako, engari, ā, a muri i tōku whakarongo ki ngā kōrero a Hana ki a ia anō, ā, ehara ko te mahi a te kōhanga me te kura mā te whānau kē, nō reira, ā, kua Mura anō te, te ahi um, i raro i ahau ki te kōrero, ki te ngana, ki te, um, ki te um, awhi ōku, uh, tōku whānau ki te kōrero i te kāinga. Ehara ō māua mātua i te kōrero Māori, uh, kāre ō māua hoa, kāre i te mōhio ki tērā ao o te whakatipu tamariki, ka mutu kāre i te mōhio ki te whakatipu tamariki ki te reo Māori. Nā reira, mēnā, uh, mēnā ko tētahi kaupapa, ko ētahi uh, kaiako, kei a rātou ētahi mea hei āwhina, he rauemi, he akoranga, he wheako, he aha rānei, uh, e pīrangi ana ahau ki te mōhio, ki te whakawhānui ake i aku I aku pūkenga, i ōku ake whakaaro, āe, koia. Āhua o te whakatupu tamariki me te taha ki te mātauranga Pākehā. Ka tuku i ngā tamariki ki tēhea kura, me kura kaupapa Māori, me kura auraki, me aha atu rānei. Um, koirā ētahi o ngā wānanga pai ki au me te, me te rongo i a uh, Te momo i a Stacey mā e kī ana i pēnei tā rātou whānau i tuku ki tēnei momo kura me te me aha te kupu, me te mōhio ko te reo o te kāinga kē te mea nui. Āe, ko, ko ētehi o ō mātou hiahia i tēnei wā kua oti ngā te taha rangahau, me pēwhea te tuku i ngā hua me ngā kitenga ki ngā whānau. I roto i te wā, e, ko ō mātou hiahia kia whakarite mai ētehi pūrongo, he pūrongo e tuku ai ki te motu, ētehi tuhinga roa, engari ko tētehi o ngā tino whakaputanga mō ngā kitenga me ngā hua o tēnei rangahau, ka puta i tētehi rauemi kotahi, ā, ki roto i tērā rauemi, kua Kua whakaemi mai ngā, ngā kōrero nui, ā, i puta i roto i ngā wānanga katoa i roto i ēnei toru tau. Ā, arā, he aha, he aha ngā mātātaki me ngā, ngā tauārai nui, he whakatakoto ērā i roto i tētehi wāhi kotahi. Ana, whai atu i ēnā, he aha ngā rautaki i kitea. So, koirā pea tētehi o ngā tino whakaputanga, ā, mō mātou ināianei ka puta i tēnei, rangahau kia whakarite mai tētehi rauemi motuhake nei, ā, tērā pea he pukapuka, he aha rānei, engari kua mātua, kua āta whakarite, whakaraupapa i ngā kōrero, ā, kia ngāwari ai te whai, ā, mō ngā whānau, mō ngā mātua, ā, nō reira e pīrangi kia tuku tēnā ki te motu, ā, i runga anō i te whakaaro ko ēnei kōrero kua puta i ēnei whānau, he mea e taea ana te whakahāngai ki ngā whānau katoa o te motu. E tino mihi ana ki ngā whānau i whakawātea i te mutunga wiki, i kimi kaitiaki mō ngā tamariki, i whakaaro kia kawea mai ngā tamariki, ana ka kuhu ngā tamariki ki te, te hōtaka tamariki o konei. Ērā āhuatanga katoa i oti i a rātou kia tutuki ai tēnei kaupapa, ā, e tino mihi ana ki tērā āhuatanga. Ā, e kite ana i te aroha nui ki te reo, tō rātou aroha nui ki a mātou, i runga anō i te tono i tuku ki a rātou. Ā, pēnei i ngā, ā, pēnei i ngā whānau pēnei i a, ā, a Waiariki rāua ko Jamie, i tētehi o ngā whānau nō Te Waipounamu. I, i haere mai rātou mai te wānanga tuatahi, oti atu ki tēnei o ngā, ngā wānanga whakamutunga. Ahakoa te aha, i haere mai te tokorua, i haramai te pāpā, i haramai te māmā, i haramai ngā tamariki i a te wānanga. Ā, like, tērā momo, ka tino mihi ki a rātou, nā te mea, ā, i kite rātou i tētehi hua i roto i ēnei mahi, nō reira, ā, ka mutu nā tērā i, i rangatira ai, ā, ngā hekenga werawera o muri, ngā ringa wera, ā, mātou te hunga e whakarite ana i ngā wānanga, ngā kaiārahi i haramai ki te āta noho tahi me ngā whānau. Ka mutu, e whakarangatira ana rātou i a rātou anō, nā te mea e haere mai, ā, i runga anō i te mōhio ko ētehi atu whānau kei te pērā, kei te whakawātea mai i a rātou anō, kei te kawe mai ngā tamariki, ērā āhuatanga. Ā, i runga anō i tō rātou aroha ki te reo, me te hiahia kia tuku i tērā reo, tērā taonga ki ā rātou tamariki. Ā, nō reira, e tino mihi ana mātou o Te Ipukarea ki a rātou i, i tērā o ngā whakaaro nui mai ki tēnei kaupapa, ki te reo o te pā harakeke. Ā, nō reira, he, he kaupapa rawe kua kitea i roto i ēnei tau, ā, te noho tahi ki te āta wānanga, nā te mea e mōhio ana tātou, kāore pea ngā whānau e whai wāhi, e wātea ai ki te āta noho, ki te kōrero tahi me te wānanga tahi, ā, he aha pea ētehi huarahi rerekē, ā, kia āwhina te, te whāngai i te reo ki ā tātou tamariki.